Tini tangsal khwai lahar kotor kasujaka podobil adi bolong bising kelajak o khwai lahar kotor kasulagya kami amjani lukrok lama kasumani men udoisongke pakla barito por khelengni lama sramjagui dongmani atomsa foresta rok phaioi borongni doja kainino klang thangma bai o lama muthupjagui tongkha omoni bagai kamini lukrok thangla chukhlaini bagai blaikhe jingjarok lai tongkha samung paina tongmani se foresta rok phaioi borokno kasuoi bongni doja gari no klang hangka obahai oboni bagai gobangma Ramchandra Gani MLA borong gonang Ronji De Bruma DM SDM obahai gobangma office letter remani haipano tabukpano samung khlaijagya hinai kok silcharei kamini lukrok lahar kasulai ke tini Obahike ab khwaini simije Agartala thanglai su lahar ta mane bagai tinna ro amtike tasuna na puileno media rokno hungkaham tangai jingtini kasnani nangmaya kintu tin dukhor bichoy tini porkhalungto paglabari je route lajak tongo a route already carpeting cholitonka mane medling cholitonka cholman bising tigai hatatte tini forest department rok tini arani tini contractor rokni duita JCB atkok toni dika atkok pore tini জনসাধারণ engde lama hime thangmaya hime eng tongka onek dukho karon tini eng tise tini Ramchandra Gani boro rok bike gari ebak ti phayo kintu a lama jengnayo satung koni bisingtei dori doti wati phayasani bisingja lama paikha engkai tini khub kaham nai kintu obono o kamna tiyei ang jeng DM office tini MLA saiben saka sabda 12 din ningkha bono chithi rijak kintu DM action ha kuno action na haya SP no sajak forest department sajak PWD ni sajak kintu kuno chini জনসাধারণ baikhe boro kuno kam khailia jeng baidyotamulok jeng dukho bishoy boro proshashan level tongui phanse jengno tini o lamao phainani baidyo khlairika nungje sakadar taisa contractor kasi tone bani je contractor ni chini kam khaine rong ni JCB rok jono off khaitoni baikha borok kamon bagila JCB no off borok sawo forest PWD tangai chini lama no ko hadma tanchu kintu borok jodi forest department rok lamano boro lamano khairika gai boro sakang bare ngono notice na nang mane PWD no kintu kun notice jagya kamodek choli thangka medling choli thangka abon porbo notice budi jaya kono nije hotatte borok thangai JCB rok kam khaine rong tifeka anga chini kam khaine rok lama opung tongka jeng naya je borok ni duijon ni kelangkariwo chini public ni lama no sutangthung jeng nayo mo sapta kaisa ni bisingno chini lama poriskarung thung jeng dari no chini lama kahamungthung forest department jeng kok salaikya forest saka PWD joto ben salaikya kintu borok kuno response liya sapta kaisa sanmani 12 din naikya kintu borok takphano kuno result liya tapusora kebo kuno official babe tapusora kebo kuno official babe chinon sapaya ku already jeng bongno miya bajanok jak ang ani sinmung ang Ramchandra Gani block president